halele leo senda na hali ya mlozi na maso. Mlozi na maso wao wakawanzani muhibini, wakawanzani muhimu de kila ukuwahisha kila mtu asenda neze amali zahe. Mlozi asenda zehe baharini andra loofi zahe, mlozi asenda na maso zahe andra fanya hazi zahe ibe waipara ujoni wasijoparana wakensi wanwa mucha wangadza wahadisi. Mlozi na maso wafungua nzani kiasi ya kutosha. Basi wabakita suku na suku mwani madagola odile waenshiwo wajafundi funduo wakati aja mwani madagolo babo wanadamu pia wahila babo wasenda hafundi. Yani ule fundi alokambane kila mwanadamu alona tambu zahe asenda hafundi andra a consulte ambula mesha yahe tambu zahe pia zilokambane aishonazo atababu lopitali ije parana wanadamu kwa senda tuna lopitali wanadamu pia wasina di hafundi. Wabakita wasuku na suku mlozi amwambia manzanu wahe maso amba jama zangu sabujo amba dagono banari wajafundi bani wanadamu pia de bwana wendrao. Basi babo wasirisifanya jeje resenda wajao ule maso amwambia amba lawe sofi na tambu za uzizo amtoamnya he manane. Mnyonya ngotoro manane vale weka ya mtia shughuli vale mbasendra waja uhafundi waja wabaki wahea na ushuka na wangadza na wenshita wajaki amba ufundi ule asifanya safi haziki asia utosha. Wewaye mlozi aparatena suku amwambia maso amba mwanya kulishana ramangalia fundi rajwa mesha yatu wajamba vanir tokali mtalini. Ule maso amwambia mwanzano ya mlozi mba neka usendra endra bewami sendra ungada mtongu za malambi wami beba le fundi ule wayuringa wanadamu de mfumo nsi na mfumo vidi na mfumo raru na mfumo ni na mfumo tsano Yahowa fundi wae kafanya hazi wede sikwa vumu wao. Babu ule mlozi arungwamba na hekale obani ufundi kasifanya hazi leo bani kabidi sikuwa mnendrao nendende na fanye shitu zangu. Ule mlozi avirende hodi na gonu hunu akaribishiwa karibu ngie. Mlozi angia jambara fundi wavumu wao fundi wamitamtija na zangu haja. Fundi amwambia amba nabani wawe kwa jua amba wamidobani Yahowa wamitifanya hazi amba wami mjeni na lamba litri na jada bunbani babu wamitajua. Bale fundi amwambia amba c'est bon tukantsonga bya shitu zaho. Le mlozi angia akensi fundi endre atawaza aja ampara mlozi nakata jampara mlozi mana fundi ayemo jobu wa shoyahe bala buwa kamwe partile abusika buabade ebade kamdi akosoma hautafsuri ya zintongo zaho ya mesha yaho. Bade fundi anda tawaza ajarengesho yahe akensi bale abuwa amwambia mlozi amba banu wawe tini do tahawo wijue. Mlozi amwambia mba ntatu nijwe mba maisha yangu wami ntoka jeje abu ntoenshije bani tatu nijwe maisha zangu.
ule fundi valabua vale skandrele abua vale aja somo valita ahisa aja simtafsurebo mlozi ambia mlozi mba wawe hazizaho wawe mlozi wawe nda wahilowa baharini uzungwa mariziki yaho amba wami mlozi be fanya hazizaho ta bi sukuto fawo ntraya baharini litsuhulawo ntra baharini yo litsurimawo yuhule dali amwambia mlozi hamu na hamia na judi de ya mtoa ha fundi bulawa yahe ha fundi ashada goni hahe mana wae kaka na mtumishi be mason wela kana mtumishi mba madzana hamili valudi manzanu he maswam lindita acha mambeze habari andazikia ha fundi mana vale vandambelwa shituile ije mpuwa iroho imtia hamo kiasi otosha vale mba baharini hole endrawo wasukwatwa na parenta imule babu waye hamuna hamia jana la zemba weka sinda tena baharini aja jisi yamba wani tisinyangulewo wamtisenda baharini wanata mroni tisenda mroni manani sirie ntra hiyo yendo dunga ya maji yendo ndemata mrono yendo nangamidza babu wami tisenda nyangulewo tisenda baharini wanata mroni ne tisenda mswangali ntra hiyo no mtutso mulawo be wami ketson para andazungwa shitandra yahe alala avune dare habishia maswam kama nasikia handra kama nasikia bili kama nasikia raru he afamnyangu rangu bali zuzana mbamba senda hafundi de simona tahalini sana mshu ule maso arengenzia aja dagoni ha mlozi aja mpara hodi karibu ngie aja mpara mnyahe bwa vradara abishia mbabale kodasko dana bale kasko zata shutudele hamo afamjema zangu rangu zuzi walawa wenda hafundi taho na tahalini habari tini amwambia wamba ni habari zinshia manzano wangu wamitsendre mule ufundi ule andandra bwashu zeba bwasoma anawemba romi mlozi manzana amwambia basi noti mlozi basi wo mlozi be amba ndungutside hiyo arimba harumuleni ndrabo sukumtsofa mtrayani ushilitsondra awtanife baba mswambia mjema zangu nyangu bani partirangu zuzi tisenda ni baharini wala tamroni netsenda mana sita shutindo dunga mroho tendo mpande nangamitsa akwa mtata hata tsena tena baharini ile maswa mambemba hewa we mafundani wono nafiki naso borungani mo siria kamwamba angalia zama makati mtu wakona mbe habari za hizo waka serious nida kunambia tunu sofia na mato za balemba ule wesi nambia tongia kusudi beka nambia obishi babo wami ban kamsola tamuji usijodla wada gonbani mihe zangu mpaharoni nisimile bahari nisimile na mro nangalia no mtu bwaneto no mtutso mulao wale ipo baba ulamwambia mjema zahema habari yale ajabakita ajamwambia tena mlozi mba nijitsinda wajao nandana aflisha jao zangu mahabari mba ntoka jeje au ntongatinde ton para maisha yangu mlozi amwambia mba endra similahi hale mlozi amwambia mason twarengel pare endre babu du yusuku ile yahoa de endra hodi andula karibu ngie wakati huo ile mason angia bagoni hafundi funda muno habari karibu salimina bani fundi tijana haja zangu funda mwambia tena mba hewani wamilobani yahoa wamtsanya hazi wamuvumua
amambamba wa mtala wa dagombani wambani mjeni tidambali tuli na jawunu mi mzungu wa mtatsita dagombani ba basi nekawa we mjeni walamba da tukantunga tudashtu zaho wakati ule fundala tawaza arenge ishio abua ajomtafsuria maso amsima banu wabo tsaha ujwentini amambamba wami nitsanjini juu ya maisha yangu nodakoni hangu na hadi nto kajije nto katajiri nto kamaskini nto kandonti mtani juwe oja uzangu habari ule fundia ale mtati jabu wa ishioda mdisa ule fundia asomu taesa mamamba no tafsurie amba alitafsuria amambamba dokamba mshewaho anahamili nehamili le mshewa halo ne vale mwanalo mimbani vale ule mwana wa mtu baba ule mwana mtu baba mwana wanyu ule mwana wanyu wa mtojo mtawo babu mwana tujukawo mwana wa shufalume mwana tujuka bane banda ya mfalume asijokado waziri asijokado bilu wa mfalume babo mashanya tukafete ule alhamdulillah rabbil alamin shukra bifundi ajamwambia tena maso wabe shitunaambio bani yo nyangu ama yo nziro bizabaki babu amsuhambia kaunikia ni wajau kwanikia zabaki babu kila shitu mteyona mbelu hoho heli mfalume heli fundule amwambia naso amwambia mba mwananyu unu nasijoka mfalume asijoka mfalume beu mwana unu asijokade hasara ya umma utojao mbelu hoho mwana ho unu katoka na pitie mwana ho unatoula mwana huna tupwazitwa mwana huna tanga midzo mati yizia hini tukambo vute tuzidipezi yetizabira le menguni bani hale funda mwambia maso wawe baba wawe baba amba mwana wo wahoda jodzano babo yihufa yaho ya mihono na mwana waho unwa jodzano basi yangu nso paranuhambie hika umwana wo mwende mpuwe mimba hiyo au mwana wa dzwala mumu asofu mwanga midzo mwana babo jwamba meskamgwa benze hoho chitwa moja wito walo no mwana waho babo abo huizitwa za para alifu mbelo ho mbanizo kasopula za ulawa beni hika umlishi mwana waho uhuyi shitwa moja yo mwana wamba kustawa mulo mwana waho umlishi kwa mula babo juamba shitwa moja kwa yula babo shunga mizapia umma utojombelo wa humwa uhuyisitwa alifu kwa muwa usijowa zitwa minyana alifu alifeni mbelo hoho babo jeji zabaki babo izo zabo bezangu wamitutafsuria bezinchungu zilekambele nazo na wo shioni vani mason ahilawa vale hamu na hamia na judi de la mdama wajao aja hahe aja vuri dara abishia waye alala tambu na mashaka na uzito le au fikiriwo bani mshwangu atokubali bani mshwangu bani hai ule mlozi abatina bahai afamyangu rangu zuzana mama senda hafunde de tsamona aja utahalini to kostambia to johimewo okay na mjue mjema zangu maso sio mlozaja dabon hodi mwangiramba singala kuruni ampara mshewa hewa maso ambaye singia jiranini yasombosuka basi mjema zangu mjema zao rangu zitalala babo askodza
bewa mibani singia jirani ninde na suke ule mlozi abirangia ndani hodi nyam kabisa karibu ingi zama afoskodza mbamba niskodza amati skodza nadi amwambia mana chinurungu hadilo amba wamivani sukuli nala hulisha bali nala wanenda hafundi amba najue zangu ntungo zafunda nambia zoho zimkweroho ina kana nala shitanda ndani na bisha bani nuno na karibu amba zama sombili nchini harako nambezo nzijwe nenda nambe marima msho wangu amira basi ni ntambo msho kamira msho hamira be amira bana mtu baba mwana watu mesika mkwa benze waho watu kamana wa mfalume mwana tosoma atatoka sofilo bili wa mfalume aerongwa na ile itola na ilale itolala lihale amwambia manfanu wahi asibisuzuri zimi ya ube mnyesi mungu arehemu wana jartu ya mataa matoni mungu aribulie wana waorehema waja warleye natambu tile hiyo mkana baraka uno asile nchini amba itambu anambe mba mwana ulinda taahu tamusika mga benza sifanya hazi harine jumbelo farume hoho mwana watu nasijoka dhaniwa asijokuwa zitswa asijongami dzamati babu fundana mbuya swara ni arongwa swari muwe vanikamu alomtitir mangami dzeri muwe nerwizi twa alifuho hasparazula bene karimlishi karamwa ya histo moja babu asijo wapia umati rahimwa ruhuyi mana katupara awawa karamwa babori mwa milangori mlishi haya pio matasi zwangamiza abo mjema zangu sinambie nchini maswa mjibu mbahewawe fundi ulile dhalimu ulinyangwa bwai abuwadi bao amaenzi balimba mtoka tajiri mwana watu jamlie ni mtoka wantu mtoka antwema babudi yo mwana chadarta ntina ntongo zange na halilo na honga midzomana paraspare ajaka mfalume ile maso amwambia mba yani helwa wanambia mba kwa kuhambia zoa kasurie aside helwa ye makatapuna mbia za habari zo mwana ngomba kasuri tsunso fa jo matsonya mba fundi kasamba ntambo basurunga liskweli abo tsfanya jeje amba baso busabaki wabo sijo vale ule maso amdisi manzano wa he ndozi atababu usimkonseye mfanye nchini ule maso amwambia mba mtisu tswambia rien wa mtitu jua na hambia mba fanya kaza au fanya kaza lazima wabu uringidho manazaho uhime no shitandani babu pe darayo wilate wa ushuwaho ahijabani mwambie au swamwe la lau kuhoho mwambie tezi problemu waida juu itiyari atu bitsomo ni babu no hime ula ushtandani babu mshwa hadungu pi hafuka to aho babu wahino abanu baskodza wala kuskodza basima ula ushtandani babu rengaza manaza wa mti subuto na hubashwara mafanya kadha be nkanga barongamba nkili ya mwenye lishitswa ya heyini abu bitsai yankili yaho lasto bakobabo amisu lenda jembe jawabu hala mambi wakati ule mwenandra suku harna jirani ile bale aja pihisha hula wali wala ta mo paramini hoho mwenya siluza gauche apuzwa droite atourne gauche atourne droite kaparansi ngabu zutamusu ahini akenzi amheri beni inaireha ihima bintano mbe mahabara ntamisha ubani bini twahimi akenzi wakapela mwambia mba mshwangu nswambia hadisi bani be usiringa hau zero be uvulishie dari nswambia atayani unyelewe dala mwambia mba yo hadisi ntini abamemba dokamba funde wajada gomhoho
tikatsendera ona kulwangalia maisha tu dabonatu nendra hule fundi andana mbamba una hamili na uni mwanamtu baba na mwanamtu baba watu nenda tamunga mjandi ari nzava nimesikangu benzoho atujake mwana mfalume atujake sofi dobilwa mfalume mshwahemba alhamdulillah alhamdulillah shukra ya Mungu ule mshaha mewahela mwambiamba bebwa tambu amba tambu de hivi amwambiamba funda anambiamba mwana watu wakatatuje vitaweyezia hemba sijafanya yezi atujangamidze pia umatu pwajitwa izito kambovu mtu aringa shitu atumpwa unono mtu karinga wa amana wadihiza yana sijungamidza pia umatu wa Muhammad babu fundaro nguamba ripue mimba au ahijwala rimue mnarika rimua shitwa mwisha ya henima rimangami dzoma na tunu babu misikamunga benzo hori huyizitwa nyingi manezo katupara zangamidza beni karimulishi ambani mani karamua misikamunga benzo hori tsoneresu mshe wangu natubenza unikia rimpo mwana ulu mwana waja kasara yomati bwenula mwambemba baba ni la pewu yude ndungu shinambia huyo ambani bado shinanga mitsoma na wangu ndosi jo mama mdzamwana hetangu ya heno dzitro wa he atokiri tu bulo mtari ngbalemba amanga mitsoma na makiri yose impossible baba la pewu la parani hasara otshitu otsimwana damu justo nanga mitsoma na wangu bas ukuwa hendra taushe meskamunga bala no ban ukuushe meso seta kida kunu bani kila bano ende nansi wamde nifanye valizi mnana hulisha bani utumanga midzo mwana au jonanga midzena waminga that's pisiba kida kunu bani de hali ndamwambia mwenye kwa ilo la vali ta ukomosha bwena himaringizi valizi aringerengezi ngoza mwenye pia valizi na mwambia ale buji lo wende nansi amba no solo no mebalemba mwana sijonga midzwa sijola wa mfundi valimu wawene valimu tomzu difundi mavalimu ya madzi enda nansi wala tamsuna pra skuda gonyangu bani biskuti bro bani kutotseha ule maso agogora evalizi twanda mpara mloza mwambamba avazama kusenda ndena valizi natfajiri ntongwetini ambasini pia wodwa ntsonge yazo ndo mtutsunge ndumiti bawodwa njan wala nda hafundi hoho nalala bira nenda wa hafundi tani problemu zija mtamtutora da goni amba zote ni haribu za para tunda mpara mama pero la mama jengi pero la mama no mwana wa hamza ahukiye to kubali manenda ngi mwana wa ampuwa mwangami zo forendeni li hairwa limbiziwa ai amambamba wabibani nisijopashi yani la wisofi ntijubani ndio nsiange na hoho amba wabine bibani kamwe nisijenda mpaharo hoho bibali avant ya wawo hutampuzana vale ule maso amwambia mlozimba na wamifundi anambia amba mwanamtu baba wangu onijo mzao babo mtu atomlolawo mwana waho mwanamtumishe waho vale maso akatamwambia halile ule mloza rongamba hii nduka mbafunduni mnafiki wawengati yonga msho wahoto amira zamana asijo zamana ngamba rashijonga midzomati basi amitamtumishe tisi nayo isifanya chichibalemba mwana wangu wo li ajumlolo mwanamtu mama waho na udi tusijulana muje sofu bidemparo no nzamba kufundi ndikamba sipuwa ambati tsangu bantu kamba nta morga da gonwa tutoshwa trana regia babo nane za msini zangu wala gana mason andarenge avion apashende zente zangi na hoho ndozi aringerengwa na ntungu wahe aya malavuni abire ya malago abire ya angia na lavunu mparo nono
endrita awaswili ohomba ta uvushe dagone kasirki ananda parabandra babo jema angia mparo nhoho tahemola wandarenge mirizahe aja trasi nyumba yahe awaha arengeleza baisa angia malavuni mule apwezi javu asinwa asipwa miriza mihogozi le mule aja hitsembeza mwoni mwela kuria heli nyumba ile awaha bade wana manamuro mtiti manamuro wa majaba vuni nason endrezahe mlozi asenshizahe malavuni mironhoho na aminadizahe nohia nhoshuka vakurisimbisha rabuzi mlozi mdunge famia maso wakati ule bwenu la jabaki ni hamili yahe atambiha mtume kavo ajatambiha na haudzitonolezwa heule ata Mungu ajamjandia amzama na mtu baba wahe nakatajamza wananyahe watu baba amazama yahe pia wajamsaidia nolezita kweli mwana ule ahuwu jamana mtu baba mwana huwu asomo abaki wabazingiza kasparahazi waihadzahe bagoni wala suzingiza azingiza ta wasuku wala koko avingi barua avingi kirtasi avingi nafei ajampara mana wa maso wakintizahe mvuliji wala harno mwile wala sustere hidzahe kwa kama mbemba mana mshuhu wangu nagishia barua ninde nado hamfalume bini stahamana riziki nile mana mtume ndo hamfalume lazima ubedehe barua wangalie babo unobolwa unutsobolwa wahilatsa lazima rinde wapile unutsobolwa yani koko amamba bingi fei mbati bingi na shikilo amba umana wa masoyi kritas ahinti pasha jibani akadza barua Dewami bani koko fulani nistaha msaidie munberi zikinile nsaha tangu izidi nsaha manansohole nsaha nandungu mnisaidie lijumba lo falme munbe manarizikinile mana wale akadza tu ipapie ile arna pajala hanjangi hamba bani koko tsiwa bingili barua endre nalo hamfarume amenda hamfalume andampara gardi bala mambamba nsani nge hoho gardien amlishia bilangia endeta ingara majumbe lo falume anda belhedi barua lile kokwambe lwamba endrabe kidato ngortso jibu kwa dungwini sende tsai walenzi mabarale balita twa joya mitsi bali watu wahangalia lazima rinde asibula unika lazima bomba sikuli hakubeli mabarua kila mtu ndemfanyia ndo bali mampa jibu la kama wala tana wabadi barua lile ta wapara barua lo mwana wa maso mashallah yini ekirtiri jesh haraka mdu mamzungu koko ule ajane le barua ni vani koko tsonda we makatona majeshi wenga hetswale mbabunga da marziki de ajobulao de kokoto aja gogorola bengwa jumbe lo falume kokanda mbilwamba risitsaha muntu angeli barwadini rimbari kokamba wamitishindi na mwambiani woma na mtasha babi na mpara kintarna kola mwiri akuvumu adzaino rengo pepo babo dina mpara tora nangisha barwa bamtajua bini kamlihidzani na muswami hini karungwa ndugu kadunga nzia wamta mwambia mlihidzeni hai wami kokwaka zezi menezezi ni dahana sulila weka joshite mwana mchala yangia babila kutubeli fo amtowe wami senda habino ambulamba na heka kwa mpara kusibula na riziki ya shutungo sila mpako mbingi mwana mtoje neyo jumbelo fali maswahabo resimlisha koko amzungu ho mwana wa maso nasiru mdunge
mlozi aishi malavuni mlozi aishi tabwa siku na siku endreta aimo jahe vale mlangoni vale aja parambwa amba mbwa ikensi mlangoni vale hey yini mbwa la havini arenge mawe na mira hileledzea mbwa ile senda taila webuzwa bweregea hari masukunta redu ngahambio ne mbwa ile yimama mwenyole vale mwenyala rwamba nigitisilisha ubo usasa muri nyamba tawe ke bani ngabo nturtondo ngarunga mana bala bwa mlango alishimbwa ingia na waye ndapi hiyo na nyogo wahe na nazunje bali wadi na nyingwa wangaza nembwa tamu dawiri wasuku shetwana mshindri mlozi andalala na nyimbwa makati mlozi andalala na nyimbwa lala sumo jato ale baskam walungana na nyimbwa wahe no shukano tutaja tamu para wakati ahemwe midzayimbwa mba wabiri wadawo wende malavuni nende nazao mbwa kestiri ya hima badala la balela la toa tu ya matso yahe he afambwe ni rindrini afuna skodza tongintindi amparabani sabina kasitambisha nyangu keskiri ya mdunga sendrata himoja japi hima na riziki amba alita limuhiso asuni mbwa ilis fumu hati mimba mbwa fumu hati mimba tatiyo mimba shuka ho hii mbwa ini mira vani mira na mtu baba wangina hoho awe mira dina wamigu na lala na huyu vani awe vani ni mtungu nchini andu nzali atina wana wambu atina wandu wangiza tundoka wingi setina vani mashaka na mpanda kumbani wami wakati ule arunga bo planto ngurutshwa mbelgo nana roho wakati ule mbwalishe baki tuta mbwa ile ya himojodza idzawa na mbilijwa na ntumama wema wali wana mtuashi wana damsila mudo ashika badbetswa na wambwa mwenyola kadzame no dahani yani maibu ntini malangu ya nparada gunvani ntungu ntini kude malavuni kabunguo kabitsuku yonti kabutana ntungu ya dini tsuku yonti be tangu na tangu pia be aleye udeswa ajabu zambe na yembamba wawe kamu kala zuma bakibani usenda tawu njida gunvani dala ambe ngwa mbwa isingane za 50 za yota uku mahali bitsio mbwa isija sabina hijabali asamuso wana wahi wali na mlozi habali wasinshi la famili hu nehele yo wana wahi nehele yo wana ino wasuruwa ta wana wajatu nde mabulu wa kiasi awambia wana wahi mba wani wamitsika mweni madago hoho wamitsika dagono betangu zanpara izatsongesa tamnaja malavuni vani wakuni simusi yani amba hunu tidagoni hunu malavuni edagoni nsimu de dagoni wabuna mjue amba kamtsoka vani tamafa malavuni vani ina mjimba bwa suku na suku mtoshuka dagoni kwa magari, kwa meto, kwa malago, kwa bahari, wanadamu, kwa ntungu nyingi. Wanawalitaka wasielewa taishtubao. Awambia weyo vale. Kewa teta shughuli, rasina tumori mpegutu ya vira shutuzili bao. Awambiazo. Wajawa baki vale ta. Wanali wajawa huu. Behali wa inshiwo vale. Atababa. Ule mlozi aremarke mba umanambiliju wale wadzwala vale wanambilini wale majumeli yale umtiti kasibenza yimbwa atabahe na kadzalama amwambia mangalia msuwona haludisabo imbwa inudi sonkai basi niswami mane bahajali uwede maho ahudza aikakala lawo aikampuhu ekambwa iula wa mimbani hahe
wabo wawe usina dura ya mfanyia mbovu wende maho mwambia bemba wamba nitake sinjibia amwambia hujivia ka hujivia be wende ahudza bandabuti nida hamuse zeleta twa para babo basi ba hajali bade bahe amwambia mwanamtu mama mtituli sabumbole wende asivenza asikaresi asivanguwa yani asikanini yake asitoshano lalana uyononi ala dam titula sidi sanga itakasa ya mpara karibu kabinze mkabu twenze ngata tundike sinzibi asibenza bahebe kasibenza imba wakati tuoja upara wakati upara mlozi afe irisfanya jeshi no mlozi kasi majini kasi baharini kasi mroni kasi wahani ni lazima mlozi afe leo yode imana mwanadamu atsuko wonsenda tangishiwa amba usifa meso kamgwa venzi 10h30 da taipara kesange za segundi wala kesange za minuti ya wawe hutaki lemenguni rani le faut passer harmel kes sendra fayangi wa bonse ngwamba ne le repara na dakika le seconde za ipara kusinishwa ini santimu mbani uyenshile menguni bani bi kusendra mwana le raipara basi de maso alawa mushi bure baharini ajivuru bure mroni mbani valetso lungaje imreme lere para lazima mason afi nizingwa mshikida zirailo endano ndo amrenge mason ndo amrenge mlozi roho ya heivo nala mwangu